Þá ætlum við að halda áfram hérna í pakkhúsinu í innbænum og næst komið að því að tala bækur. Við erum voðalega hrifin af bókum. Já. Mikið bókaðinnendur. Já, og það líka, við finnum svolítið fyrir að fólk hefur gaman að þegar við tölum bækur. Þetta lifir náttúrulega vel með Íslendingum þessi bókalestur og gerir ennþá sem betur fyrir, því að þetta náttúrulega stór heimur sem maður finnur í bókunum. Og ekkert meira viðeigandi í þessu veðri en að lesa góða bók. Já, nákvæmlega. Og hann er nú. Velkomin til okkar, Bryndís og Ármann. Þið eruð að fara að opna hérna hinn árlega bókamarka fyrir norðan, búin að vera með hann fyrir sunnan. Og þetta ferðalag hefst alltaf á svipuðum tíma hjá þessum markaði. Og bara, já, byrjum bara kannski bara hvernig þetta gekk fyrir sunnan. Já, við hérna fluttum bókamarkaðinn, hann hefur verið undanförnum árum í Perlunni. En við fluttum hann í stúkuna undir Laugardals undir Laugardalsvelli ja. Og þetta olli nú hérna tölvert miklum miskilingi og fólk gaf sér að þetta væri í Laugardalshöll en ekki við Laugardalsvell. Aðri veltu fyrir sér akkur við værum á Laugardalsvelli með bókamarkaði undir berum himni. Þannig að þetta var svona af því að þetta hús hafði aldrei verið notað í til neins annars en bara til að selja popp og kók eiginlega. En hérna, þetta tókst ótrúlega vel og þetta miklu betra hús heldur en Perlan, það að segja miklu stærra. Þetta er svona bara langt rými? Já, þetta er svona langt rými. Ekki svona geimir, langt rými? Nei, þetta er svona, þannig að það ekki þessi hringur sem að maður fyrir Perlinni heldur svona langt og mjótt. Og það bara tókst rosalega vel og aldrei fleiri titlar, þetta náttúrulega bara eykst alltaf ár frá ári. Já. Og fólk ennþá að kaupa bækur alveg í massavís á þessu mörgum þetta? Já, algjörlega, alveg. Og hérna, ótrúlegt að sjá bara fólk fylla heilu körfurnar og rosa gaman. Já. Og það sem kom mér óvart, af því ég búin að vera svo mikið í hérna, bókabúðabransanum, það sem að maður kannski fyrst og fremst með nýju bækurnar, sem eru æsispennandi og skemmtilegar, en kannski ekki mikið eldra en 30 ára. Og það var allt öðruvís efni að seljast þarna, heldur en ég hafði kannski fyrirfram gefið mér. Ég hafði gefið mér að skáldsögurnar, jú, eruð vinsælar og matreislubækurnar og barnabækurnar, en ég hafði ekki gert mér grein fyrir hvað fræðibækur af ýmsum toga voru ofboðslega hérna, já, mikið sótt í þær. Og þeir eru reyndar á mjög góðu verði og þetta eru svona bækur eins og frá hinu íslenska bókmenntafélagi, sögufélaginu, háskólaútgáfunni og þetta eru bækur bara allan fjandann, ótrúlega skemmtilegt. Og það er ekki að fá mikið pláss í bókabúðum? Það er fá þannig blekja því að þetta er engin sko metsölu en þetta er svona, eins og segja, þetta er svo margslungið og margvíslegt og þarna voru jarða bækur hérna, sem að sögufélagi gaf út ótrúlega hérna, ruku út og ýmislegt svona sem var svona skrýti og mér framandi. Þannig að bækur jafnvel sem ég hefði ekki vitað tilvist þeirra sko eða hefði ekki. Við vitum að fólk verður alltaf ægilega spennt þegar bókamarkaðurinn kemur norður. Er það ekki búið að vera þannig sagan? Þú varst allan í fyrra var það ekki? Jú, ég hef búin að vera þarna, þetta er hvað, 7. skipti? Já. Og hvernig er þetta sömu andliti sem að koma þarna ár eftir ár eða? Já, það maður sér fann að kannast við marga og maður sér það og það eru sömu sem koma þarna bara dag eftir dag og taka með sér eins og eina svona körfu að bókum heim í hvert skipti. Svona safnara, svona eðal safnara, er það koma kannski langan veg? Já, svona hérna svona af Norðurlandi og væntanlega Austurlandi núna. Og fara tilbaka með fullt skott? Já, valdur bara. Svo snýst þetta ekki bara það, þetta líka þessi nostralgía að þú ranglar hann og leifir bara svona augunum að uppgöta bækurnar. Já. Og svo sérðu bók sem að hérna, þú last fyrir 15 árum og hafðir ekkert hugleitt síðan þá eða þannig og það er þetta svona flashback einhvern veginn. Og þá svo gaman líka að rölda þegar maður er að skoða þetta og þá sé maður líka bækur sem maður var að lesa sjálfur þegar maður var yngri. Akkurat. Gaman að grípa þær handa börnunum núna. En mamma las þessa. Kíktu á þetta. Þetta er svona fortíða þrá. Mjög... Og hafa krakkarnir gaman af bókunnir mamma las í æsku. Heyrðu, já. Það er alveg bara að happa og klappa. Mín upplifun, ég á 3 börn, en margar sögur, Elías, Auði, Haralds til dæmis. 5 bækurnar og ævintýrabækurnar. Já. Alveg bara, já. Það er alveg bara... Mín eru að lesa, þú veist, Ísfólkið. Já. What? Já. Já, það er ekki bannað en að náttjál. Nei. það er þessi tilfinning hérna, sko, eins og maður að tala um að fólk eru að koma og það er að safna saman og sjá gamla bækur og það er margir sem tala um þessi stemning bara að vera innan bækur, sko. Fólk sem er ekki endilega að koma til að kaupa, heldur bara að vera innan bækur og veit ég hvort þessi, sko, fólki sem er að bækur, en hvað er þetta sem að skapar þessa tilfinning sem margir tala um að þessi þægindi að vera innan bækur eða Það öll þessi viska sem er í kringum manni það? Já, er það ekki? Það ævintýrin í kringum manni það? Jó, ég bara upplifði þetta sjálf líka áður en ég fór að vinna í bókabúð þegar ég var í nám í London að hérna, maður fór í bókabúð einhvern veginn svona til að slaka á. Já. Það er ekki,
það er eins og tíminn stöðvist aldið í bókabúðum. Það er ekki rekið á eftir þér og þú getur svona, já, bókabúðum og bókasöfnum, þú getur hérna ranglað þeim og opna bók og sem dregur þig á einhvern allt annan stað, sko. Mm-hmm. Fengið hugmyndir og þetta ferðast til fortíðar og framtíðar, sko. Og það líka eins og að fara hérna, ég fór einmitt helgina hérna í Fróða, hérna bókaverslunina í Gilinu, fornbókaverslunina. Það eitthvað sjarmerandi við það líka þó hún sé kannski ekki mikið opin. Já, það mjög sjarmerandi. Já, ég farið þangað. Mér finnst mjög gott að koma inn í fornbókaverslunina því að það eitthvað svona sem veitum að þessa veðlíðin. Mm-hmm. En svo talaðum sko náttúrulega eldgömlum að einhver tíma nátti sko vídeóið og sjónvarpið og þessu frásögn sem þar að hreinlega gera út þau bækur. Af hverju hefur það ekki gerst þetta? Í bókin bara hörð af sér, eins og við hérna í þessu veðri. Stöndst álagið. Já, hún gerir það bara. Eins og Íslendingur. Já, hún gerir það bara og allt annað bara viðbútt. Það eins og maður noti samt bara einhvern annan hluta heilans þegar maður, eða ég held það, þegar ég að lesa bók þá einhvern veginn allt öðruvísi sko stemming og upplifun. Stemningin daldið í þessu, ég veit að fjölmiðlumenn eru mjög æstir yfir, sko, er ekki rafbókin að drepa bókina, prentuðu bókina og allt þetta, af því það frétt, sko. En það ekki raunin og þetta frekar að koma sem viðbót og pappírin og áferðin og allt bara hluti af upplifuninni fyrir okkur sem erum alltaf alin upp við prentaða bækur. Hitt mjög þægilegt frábært að ferðast með og vinnur bara, þetta vinnur allt saman en ekki gegn hvort öðru sko. Og líka bara því meira sem hún lest, því meira viltu lesa. Já, það einhvern veginn kveikir þannig að þurfa að ferja í rafbækum og þá viltu bara lesa meira. Hvernig ætlið að opna hérna fyrir norðan amma? Næsta miðvikudag. Og hvernig lengi hafið þið opið? Það verður opið til 7. Það verður komið vor það? 7. apríl, já. Þetta mjög stuttu tími þannig og hann flýgur áfram og þannig að hvetja fólk til að bregðast skjótt við. Mesta úrvalið er ekki byrjun, sko. Glerotorki þar sem að Europrís var. Já, maður þarf að mæta stemma þessum að bestu titlana. Til að fá, það er alltaf, sko. Vísu er hlutið þeirra kannski fastur upp á heiði núna, en vonust til að þetta verður allt komið fyrir miðvikudag. En við verðum samt að loka fyrst verið með þennan forláta dansara hérna í sófanum. Hvernig gengur... Láta hann dansa fyrir okkur? Nei, nema hann vilji, þú mátt það. Bara getur dansa hérna fyrir aftan í næsta viðtali. En hvernig gengur í dansinu? Þú ákvast Það alltaf að bætast við svona fleiri og fleiri sýningar og við erum farin að horfa svolítið út og ekkert svolítið heldur mikið og ég var einmitt að hugsa það í gær þegar þá vorum við reyna að koma fyrir sýningu sko í Danmörku en þetta var spurning að því við ættum verið í Þýskalandi þetta svona stefna í þá áttina við erum að fara út meira og meira byrjum núna á Kanada og svo það Þýskaland og síðan Danmörk og Noregur Þú ert að vera stjarn á alþjóðlega mælikvarða Já, hérna. Segðu þetta. Alþjóðlegur dansari. Já, svo hérna, segjum þetta frá því að hann ákvaða að hérna að gerast dansari kannski í gamalsaldri en á miðjum aldri. Óvenjulegum aldri fyrir dansara. Og hérna, ert búin að vera að dansa núna undanfarið. Já, ég er nýkomin að sunna og var með 6 sýningar í Tjarnabíó. Og er svona, það er, svo er farið að hringja með þessi hérna frá Íslandi svona athuga hvort við getum komið hingað að þangað, sko, og sýnt. Er þetta ekki pínu ótrúlegt? Jú, þetta er mjög gótt, þetta er ekki pínu. Þetta átti fyrst bara að vera sko, svo kannski smá vídeó sem mér langaði að taka bara annarkvort í miðbænum eða glera tóki innan fólk sko, og bara svona aðeins að hreyfa mig sko, í 2-3 mínútur. En nú er þetta orðið klukkutíma sýningu sem er farin að fara út. Ég man að því ég var að baka pizza með þér og þú varst svo stressaður yfir að fara að sýna þessa einu sýningu sem allar er að sýna. En nú er hann sko Talk of the Town í Reykjavík og þú finnst þetta rosalega flott. Og í Skandinavíu og Evrópu. Og Skandinavíu og Reykjavíku. Já, en meina, þetta er bara, þetta er dansara nafnið í dag, það er bara engin spurning. Ármann dansar. Og þetta er svo flott hjá honum, þetta að þora að gera draum sinn og veruleika og mættu margir hugsa jafn stórt og Ármann. Nákvæmlega. Ja, þetta var ekki neitt svo liðs. Þetta var bara svona. Mikið sem vatn upp á Já, já. Er þetta takk hérna við erum komin að heyra að mennum við farin að... Vinna í húsinu. Eða draugur frá nægilega vartu síðan í eggjörum. Ekki segi það. Nei, fyrir ekki. En þetta höldum við áfram í fyrsta þættinum eftir smástund. Takk fyrir komuna. Takk.